Tëëkɛ luaak Kuɔth mi cikɛ wä thi̱n tëëkɛ jiɛ ja̱a̱n mɛr mi ruac. Ruac jɛ jɛn nɛnɛ i̱ cɛ bɛ̈k nɛn bɛ̈k mi car. I̱ jɛn i̱ ci liɛl nyiman bɛ̈k mi car nɛn duëël i̱ ti ji̱tɛ kɛ ti bo̱o̱r. Baba, mi wi̱i̱ loc jɔkä. Kɛ ɣöö cä bɛ̈k mi car ca nɛn. Ala bɛ̈kdu. Cikɛ bɛ̈k mi car. Cikɛ bɛ̈k mi car mi te thaak duëël. Bɛ̈kdu mi car. Ala bɛ̈k car mi cä ŋuan nɛn ti te rɛydɛ. Te ti lɛ thirkɛ bo̱o̱r ti bo̱o̱r tekɛ nɛn rɛy bɛ̈kä. Ti lɛ thirkɛ ti bo̱o̱r ti ci gɔw tekɛ nɛn rɛy bɛ̈kä, bɛ̈k car in cä nɛn. Bɛ̈k car. Bän bä lar ni ɣöö nɛnɛ ɣän thilɛ mi dee ta̱a̱. A thuɔ̱k mi ciɛ nɛn kä ca kɛ la̱th ram läthkɛ. Cu puɔ̱ny ni ciɛ ŋä läthkɛ. Rɛy bɛ̈k mi car. Aleluya. Amen. Cikɛ bɛ̈k mi car. Bɛ̈k mi car ɛmɔ. Ja ti ta̱a̱ kɛ bɛ̈k mi car. Cɛ bɛ̈k mi car nɛn yɛ kɛn gua̱r rɔɔdɛ. Aleluya. Amen. My spirit ti yɛ kɔn na naŋ ni cieŋ. Ciɛ jɛ ro̱o̱l ɛmɛ. Ala gua̱th ti yiëë Kuɔth Nhial ri cik. Ala cik duël nɛn la duël juac, duël juac nɛn la duël mi cä thok dee kɛ, ca thok dee ca moc kɛ mi dɔ̱diɛn mi ti thi̱n. Aiwa. Mi la lëë wala ŋu la cɔl dee di thok mi dɔ̱diɛn mi ca wä create. Yacɛ. Yacɛ ŋu. Ya cik duël nɛn mi tekɛ yacɛ mi ca thok dee moc kɛ. Kɛ dee pa̱ny tekɛ yacɛ. Hä? Gat duɔl lot yɛn i̱ jɛ puc in duŋdun ɛ go̱o̱k in dhɔl. Duŋdun ciɛ mɛ la liɛŋ ɛ yɛ kɛn liɛl. Dära go̱o̱k ɛ puc ɛ gɔk mi ŋäth wä liɛl nyiman nɛn i̱ bɛ̈k mi car wut ɛmɛ dɔ̱diɛn ɔ duëël mi ti ji̱tɛ kɛ ti bo̱o̱r. Kä ci liɛl nyimanikun riɛk ɛ la bä kä Gambɛlɛ kɛ rabul i̱ ci yɛn a nɛɛn. Riɛk ɛn te Gambɛlɛ mɛ ci yɛn a nɛɛn ɔ. Kä ŋuan liɛlun kɛ ŋuan ɛ di̱i̱t ɛmɔ kä Gambɛlɛ. Ɛ cɔl yɛ rɔ̱ i̱ kɛ yɛn men of ŋööth. I̱ men of God. Ma dee wä nɛn i̱ bɛ̈k mi car mi ca lath thaak duëël ɛ gua̱n ɛmɔ. Mɛn yɛ mɛn daan kɛn ɛ cu jɔɔc ɛ wä ciɛ thuɔ̱k ɛ mi cia agree yɛn jɛn gat ɛmɔ. Ba ma thiecdu ba kulɛ wä buth up ɛ mi cia agree. Ciɛ wä tiɛ kɛ bɛ̈k dɛ mi ci ŋic ɛ la thuɔ̱k. Okay. How many bɛ̈k ti caar ti te dueli kä Gambɛlɛ? Yɛn Christian tɔ̱tɔ̱ ti kualɛ bɛ lany puul tɔ ɛ kɛn ɛ mi nɔm ŋööth tɔ̱tɔ̱. Kɛ bɛ̈k ti caar da̱ŋ di ti te dueli kä na kɛ bɛ̈k ni da̱ŋ di? Kä wɛɛr ɛn a wäl bi dho̱o̱l ɛmɔ kiɛ pathɔr ɛmɔ kiɛ man of ŋööth ɛmɔ mɛ cɔr ɔ man of God ɔ kɛ man of ŋööth bɛ wä nɛn i̱ bɛ̈k mi car duëël mɛ ti ji̱tɛ kɛ ti bo̱o̱r. Kukɛ la ti bo̱o̱r te ŋäth. Kä lɛ riɛk ɛ bä kä Gambɛlɛ 24/7. Ci liɛl nyimanikun ɛ nɛn. Kä bia gaat diaal, bia innocent ni diaal kä Gambɛlɛ bia kä wä bi lany puur rɛy luaak Kuɔth. Gua̱a̱ wä yɛ ruac thi̱n ɔ. I̱ tëë mi ci nɛn. Ji̱n di rian nɛɛni ni bɛ̈k mi car mi te duëël ran ci nyaŋ mi cam na kä Gambɛlɛ ci jɛ guic ɛ gɔaa. Ci ma näk na kɛ wäär kä Gambɛlɛ ma ci jɛ guic ɛ gɔaa. Ci rabol ti la bee Gatluak Tut, I mean, Gatluak Buɔ̱m Pali ci liɛlun kɛ nɛn. Bia wä nɛn i̱ bɛ̈k ni ti caar. Kä ŋu ken i̱ bɛ̈k mi car mi te duëël, ɛŋu ken i̱ ɛ ku ŋic ɔ? Okay. Ɛ tämɛ kut ɛ tëëk mi ŋu. Kut ɛ tëëk mi ŋu tämɛ yum math ɛ thakä. Ɣän wut ɛmɛ mɛ ruac ɛ ko̱ bi ɣän liŋ ɛ lɛ. Thilɛ ka̱n Kuɔth i̱ bɛ pak cieŋ ɛ liŋ. Mi ciɛ bi liŋ ba liɛl nyimuɔɔr wä ka̱m jɛ video mɛ ɛ biɛ wä guic kɛ nyin liɛl nyimuɔɔr. Ma wi̱i̱ nɛn bɛ̈k mi car ɔ, bɛ̈k mi car duëël kä Gambɛlɛ kɛ bɛ̈k ni ti caar da̱ŋ di? Ti te duëli kä Gambɛlɛ. Kä Gambɛlɛ kɛ how many people ti te duëli kɛ bɛ̈k ni ti caar? We are around 3 to 4 million kä region Gambɛlɛ. Kä deri wi̱i̱ anɛn ni bɛ̈k mi car wut mi dɔ̱diɛn bälä. Well, ɣän cä ŋa̱c ɛ ɣöö nɛmɛ ya kac ciɛ thuɔ̱k. Jɛn puɔ̱nydɛ ɛ mi ci kɛn ɛ mat kɛt jɛn gat ɛmɔ. Ɛ ɣän ni bɛ wä lar ɛ ti kɛ bɛ̈k mi car mi ti jiɛt ɛ kɛ ti bo̱o̱r. Bi kɛn ɛ kulɛ ben display rɛy luaak Kuɔth, ba kulɛ ben display rɛy luaak Kuɔth. Ba ma thiec kacä dämändan ba kulɛ buth i̱ ba wee ya ciɛ mari ciɛ bɛ̈k mi car nɛn wa shut up ya. Ɛŋu ya Nyaŋ Gambɛl nɛn ɔ? Ɛŋu ya Gatluak Buɔ̱m Pal nɛn ɔ? Ɛŋu ya ma näk na kä mi la cɔal kɛ New Land, Agarpa, Dupo, all the way down to suburb ni diaal kä Gambɛlɛ? Ɛŋu ci yɛn kɛ nɛn ɔ? Ma nɛn yɛn ni bɛ̈k ti ca̱r ɛ duel ɛmɔ. Ɣän cä ji̱ jiök ŋuɔ̱tdan ni kut ɛ tëë mi ŋu. Kut ɛ tëë kɛ nɛmɛ ɛŋu ken liɛl nyimuɔɔr ɛ ŋic ɔ? Ɛ the super mother ɛŋu ken yɛ ŋic ɔ? Mi yɛ ji̱ bi ti ti puɔ̱ny mi bi ti ti mi ciɛ rialikä ɣöö bi ti ti puɔ̱ny inath bikɛ ŋic bi ti ca lɛl bikɛ ŋic ti ti duel inath. Kä ji̱ thiec ɛn ɛŋu ken yɛ ŋic ɔ? Lar yɛ ŋic ɔ? Ai mother sucker. Ɛ ciɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn kuan a bi lac puɔl kä Gambɛl. Ni ɛmɛ jiäk a Gambɛl ɛmɛ ciɛ duŋdun. Ciɛ wä kumɛ Gambɛl kɛn ɛn rialikä puc ɛ wä ŋɔth ɛ liɛlun. Ciɛ yɛn nɛy dee liɛl yɛn ŋɔth ɛ la thuɔ̱k dee yɛn wä kä thiec yɛn. Nɛn yɛn tikɛ ni ti car thäri dholi. Nɛn yɛn tikɛ ni ti dɛɛr thäri dholi. Nɛn yɛn tikɛ ni ti bo̱o̱r thäri dholi nyiɛɛt. Cia riɛk ɛn däk Gambɛl ci yɛn ɛ nɛn. Dääkdun ŋu tɛk ɛmɛn jɔal i̱ Makuac ɛ te rɛy Gawäär. Mëë ci dhol Gawäär ɛ yieth kɛ mut kä cäŋ ɛ dee la naath ɛ yieth kɛ mutni. Cä na luäŋ mëë ci mac cikni kɛ thuɔ̱k puɔ̱ny lial nyiman ci ŋut tuɔɔk. Cuɛ rɔɔdɛ yiëë dhol Gawär a wac a wurä mɛ tämɛ juɔc kɛ jɛ kä dɔk. Kɛ yɛn walɛ kɛn ŋäl a riŋ thi̱n. Ëë juɔc kɛ gua̱n dɔɔŋ Riɛk Macar thi̱n kɛ early 1700. Ani la yɔl kɛ Gawär. Ciɛ jɛn ci tuɔɔk ɛ yɛmɛ. Mɛ naan a luaak Kuɔth kiɛ gua̱a̱th mi lät yɛn i̱ drama ni thi̱n. It is not a church. It's a drama place. It's a magician place. Okay? A jɛn lɛl yɛn ɛmɔ. Kä bia ciöt Yecu Kritho raan Nazareth bia yɛ wä direct kä dirty business kä ti yɛn thi̱n ɔ. Ɛŋu yalɛ ni talentdun ɔ, talentdun ɔ ŋu ci yɛn play ni jɛ mɔ. Ce̱tkɛ talent ran ca lɛp kä Gambɛlɛ. A gat ala cɔal kɛ Angelina Isaac. Wia talentdun kua jɛ wä display kä social media. Gɛr wä wi̱c yɛn na cɔr rɛy luaak Kuɔth i̱ ji̱n ɛn ciaŋ a yɛ tik ɛ bɛŋ wu kä mi cia agree yɛn ɛ jɛn gat ɛmɔ. Ha? Ɛŋu ken ji̱ Gambɛl diaal ku ŋic jɔt tekɛ bɛŋ ti ca̱a̱r, bɛŋ ti dɛɛr, bɛŋ ti luaal kiɛ bɛŋ ti yiël duëlikiɛn. Ɛ wi̱i̱ ŋic ni bɛ̈k wut dee kɛl. Ha? Ɛ mi cia agree yɛn jɛ. Ti kɛ kɛl go̱o̱p ɛ lar jɛ kɛ thok nath, kɛ thok nath yɛn ji̱ luaak Kuɔth banɛ jɛ go̱r ɛ ɣöö riɛk kɛ di̱i̱t ɛ ca nöök kä Gambɛl ɛmɛ. Go̱o̱r yɛn ɛ bi yɛn ɛ gɛl diɛl guic ɛ gɔaa kɛ ɣöö ca dee tuɔɔk i̱ den dhol i̱ wi̱i̱ a lar i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ ci nɛy bɛŋ i̱ ti ca̱a̱r i̱ ci nɛy kɛ nɛn ɛn jɛn ɔ no. Ti kɛ kɛl go̱o̱p ɛ lar jɛ kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ cia duɔ̱ɔ̱l ɛ nyɔk ɛ pɛl ɛ bä yɛn dhɔɔl kä social media tämɛ. Ayö. Nyam mi cɛk cɛk thilɛ luɔ̱m ɛ gɔaa. Nyam mi bäär tëëk ɛ luɔ̱m ɛ gɔaa. Nyam mi bäär ciɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ gɔaa. Aŋa lär yɛ mɔ. Ŋäc yɛn nyam mi cɛk cɛk gɔɔydɛ. Luɔ̱m nyam mi cɛk cɛk ŋäc yɛn luɔtdɛ. Ŋäc yɛn gɔɔydɛ. Gat dhol ɛŋu ya duɔ̱ɔ̱r ku kui̱c inɛn ɛmɛ. Nyam mi bäär pek dɛ jiäk yɛ ci pek da jiäk rɛy köl yɛ. La duŋ dual lua̱c ni rɔɔdɛ rɛy ce̱tkɛ dep, ce̱tkɛ dep ria̱a̱c nhial mi kiɛ dep to̱w muɔtɔr mi to̱w tuak mi to̱w ŋa̱t. Ri̱thɛ ni duŋ duŋ rɛy nyɔnɔ ni duŋ rɛy. Thil i̱ satisfaction. Nyam mi cɛk cɛk mi ci wee lom mi ɛmɛ ma moc yɛn kɛ kɛ riɛk kɛ nyɛr cɛk ciɛ tɔni. Nyam mi cɛk cɛk ciɛ taxi. Ɛ taxi women mi ŋäc yɛn ta̱a̱dɛ. Ɛ taxi mi kɛn yɛn ɛ nyam mi cɛk cɛk. Kɛ ɣöö la lo̱k la jiäk kɛ thia̱k kɛ ta̱a̱ pa̱ny. La wi̱i̱ ɛ ce̱tkɛ gat tɔr mi yɛ naŋ duëël kä three. Mi yɛ a mi ci wä luɔ tɔ̱ɔ̱c rɛy luɔk ɛ thia̱a̱c kɛ jɛ ɛ ro̱o̱l ɛ naan ɛ na tɔ̱ɔ̱c raar. Dee wä dɔ̱ŋ ɛ tëëkɛ yak mi ci raan kac ɛ dee na ri̱i̱ŋ ɛ ba yɛ ben yath kɛ muni. Kä ko̱ la yiëë ka jäki. Kä la yiëë kua jäki. A tämɛ moc yɛn nyɛr cäk ciɛ kɛ problem kä nyɛr cäk ciɛ kɛ kɛ la saksi rɔ̱da. Tëëk ɣän ciɛ ɣän ci bi rɔɔd dee nyam mi cäk cäk dee pɛl. Mɛn kɛ diaal kɛ ti cäk ciɛ kɛ ɣöö ŋa̱c ɛmɛn lɛ rɔɔdɛ. Ŋa̱c ɛmɛn te rɛy duëël kɛ ɣɔ̱k kɔn jɛ. La wee ce̱tkɛ gat tɔr raar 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 raar. La cieŋ diaal däkɛ. La yɛn a dili window, la yɛn a dili wer nyɛni, la yɛn a dili kɛ däk a ɣɔw. Bi na ri̱i̱ŋ ɛ muni ɣän a kɛ lɛcni kɛ ti ji̱ kɛ doctor yɔmni. A wa dɔ̱ŋ tëëk a riɛk mi jɛ tuɔɔk kä thil a duɔ̱ɔ̱r. Lɛl kɛn mi la cɔal kɛ laap. Nyam mi ciɛk ciɛk ŋäc jɛ laap a gɔaa. Kɛ ɣöö mi ci kac puɔ̱nydɛ bä la jak kui̱c jɛ i̱ ɛ jɛn puɔ̱nydɛ ti thi̱n ɔ. Yiëë kɛ diaal la kɛ rɔa yiɛn la kɛn a jiɛ lɔɔcdɛ bikɛ kac ni dɛɛrɛ. Gat ma la rɔa tɔ̱ŋ a ka wak ciɛt ka gat tɔr. Ɛ lac kä nyan niɛŋ ɛ nyɛn yäär nyɛ wuɔr ba̱ny jal pay dhuɔr ba gat dhol ti ti gat dhɔl cia tɔk tuɔ̱ ma yak. Ɛŋu cieŋ yɛn nyiee manikun ɛ jiɛk ɔ nyiee manikun kɛ mɛn kɛ mɛn kɛ nyɛr in ciek ciek gɔw kɛ thɔk. Ɔ mac ma thiec dee kɛ yɛ nyɛr in ciek ciek ɛ. Ram wä ruac again you. Ben ci bɛ rɔn jek. Bä kɛ nyuɔ̱th mi ci ri kɛ nyɛr puɔ̱t ma kuɛ kɛ ŋa̱ŋ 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 math a sak ni diaal tɔ tɔ ruac again you tɔ i̱ nyam mi ciɛk ciɛk kä jɛ luɔm, nyam mi ciɛk ciɛk kä cɛ gɔaa, nyam mi ciɛk ciɛk kä ciɛ kɔn luɔm ɛ bi kulɛ wä kui̱ luɔm ni ɛ ji̱n ji̱n rɔ dee bar ciɛ dee ŋa̱c.